Senina ras turang, tema umum Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2022 e me Erberita Si Meriah arah Tinepa. Tema enda erkawiten ras sasaren pelayanen GBKP tahun 2022 e me kreatif merawat lingkungen. Perayaken GBKP arah si enda kerina e me gelah ngawan perpulungen GBKP tetap ngasup ndahiken dahinna selaku aron Dibata njagai doni enda, gelah tetap mehuli. Dingen pekena-kena tinepa Dibata si enggo ceda maka mulihi mehuli. Alu bage tetap teridah kemulian Dibata i bas tinepaNa. Jenari tinepa Dibata e pe banci erberita si meriah. Keselamaten i doni Dibata nari banci mbar arah kerina tinepaNa. Mari dage arah kebaktin enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalin alu mehuli dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Mari ras kita ertoto. Kristus Raja Gereja, enggo kami pulung i jenda bage pe ngawan perpulungen i bas rumah masing-masing. Kami enggo sikap beribadah, o Tuhan, i bas Pekan Penatalayanen GBKP wari si pemena enda. E maka ngenalah min atendu ibadah kami enda. Bage pe Kam si memimpin makana ibadah kami enda banci erdalan alu tenang ras teduh. Bage pe, o Tuhan, Kam si memimpin ibadah enda gelahna kerinana guna kemulian Tuhan. Bage pe kerina si ertugas, khususna pelayan firman pendeta kami, Tuhan si masu-masu, rikut pe kerinana song leader, pemusik, multimedia, gelahna banci ipake Tuhan jadi alat perkakasNdu guna kemulian gelarNdu. Bujur Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari dage ras sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 1 ayat 1. Asa bancina radu ras kerinana kita tedis. Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP tahun 2022, berngi si pemena enda, ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu genduari nari seh rasa lalap. Amin. Mazmur 34 ayat 4 si jadi invokasionta ngatakenca, "Marilah siberitaken kemulian Tuhan, mari radu ras kita muji gelarNa." Rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 201, ayat 1 dingen 2, Malem Ate Tuhu-tuhu. Tuhan si pepayo baginta. Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi. Marilah siberitaken kemulian Tuhan, mari radu ras kita muji gelarNa. Aku ibegiken Tuhan pemindonku, ipulahi aku i bas kerina kebiarenku. Malekat Tuhan engkawali kalak si tutus, dingen mulahisa i bas si jahat nari. Malem kal ate kalak si cilinggemen man Dibata, penanam-nanamlah uga belinna kiniulin Tuhan. O kam bangsaNa, ikutkenlah Tuhan, kalak si tutus ngikutkenca, lalaplah kekurangen. Rende ka kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 262 ayat 1 dingen 4, doni enda seh ulina, Tuhan si nepasa. Doni enda seh ulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, berekenna banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Pengakun kerna kinilangasupen jaga kiniulin tinepa Dibata. Ah, andiko cedana sitepa Dibata ndube. Andiko, mulihken min jilena tinepa Dibata ndube. O andiko, mulihken min jilena ndube. La doni enda kerina, la erkune-kune. Lit tinepa ceda petembe, tapi rudang melus pejore. Andiko gayangna kepeken, lit tinepa erdame. E maka tangarlah min kita jelma, ola melasang, ola metur daksa, lit tena kata pedani Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Asa bancina radu ras kita tedis, berita pengalemi dosa. Dibatanta Dibata si perkuah, la itaktakina dosanta. Tetap Ia ncidahken keleng atena. Man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenna pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18, "Marilah, maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Bujur Tuhan, enggo ialemindu dosangku, ipelimbaruindu geluhku gelah ngasup njaga dingen pekena-kena tinepandu. Amin. Sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 310, ayat 1 dingen peduaken. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, si penangke pujinta. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas Kristus enggo sidah, Dibata jine si perkuah, langit ras doni rendela, bungkuk erjimpuh nembala, pasu-pasuna kam mbelin, keleng atena la erdahin. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas Kristus enggo sidah, Dibata jine si perkuah. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas Kristus enggo sidah, Dibata jine si perkuah. O doni kerina suranglah, Tuhan Dibata pujilah, rikut kulcapi ras gendang, sampur meriah la teralang. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas Kristus enggo sidah, Dibata jine si perkuah. Perpulungen ni Tuhan, kam kundul mulihken. Sepaksana si oge Kata Dibata, erpalasken Markus bindu 16 ayat 14 seh 18. Iogeken kami, mari sipepayo Pustaka Si Badianta. Markus 16, mbenaken ayat 14 seh 18. Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, ipandang Jesus ia kerina, sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah iinemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem penakit e." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ertoto kita. Terpuji Tuhan, si mada kegeluhen, si naruhken gerejaNdu bengket ku bas pekan penatalayanen tahun 2022 enda. Ibenaken kami me kerina dahi-dahin i tengah-tengah gereja kami GBKP, mbenaken penatalayanen berngi enda. Pengarapen kami, Tuhan, sada minggu i bas kami erlajar kerna kataNdu, pengasup kami guna menatalayanken diri kami, gelah ngasup kami nggeluh bagi si ngena ateNdu. O Bapa, ngerana Kam paksa genduari, tersuanlah kataNdu i bas pusuh kami, pengasup kami ndalankenca. KemahenNdu si meteruk enda pe, mekuah ateNdu Bapa, bereken Kam pengalemi, kudusken dingen atanken, gelah kemahenNdu pe ngasup meritaken kerna kataNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca, erkiteken Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen i Tuhan, sibuka Pustaka Si Badianta si jadi bahan khotbahta i bas pekan penatalayanen berngi si pertama enda erpalasken Masmur 96 ayat 1 dingen 3, iterusken ka kari ku bas Masmur 96 ayat 10 seh 13. Iogeken kami Kata Dibata. Dibata kap Raja Mulia. Endekenlah ende-enden si mbaru, o doni kerina. Rendelah man Tuhan, rende min man Tuhan, pujilah Ia. Beritaken min berita si mehuli kerna keselamaten man banta. Turiken min kemulianNa man bangsa-bangsa, momoken min perbahanenNa si mejin man kerina jelma. Ayat 10. Katakenlah man bangsa-bangsa, Tuhan kap Raja. Doni paguh la terugur. Bangsa-bangsa iadiliNa alu bujur. Meriahlah, o langit ras doni, ergeruguhlah, o lawit ras isina kerina. Meriahlah, o juma ras isina kerina. Batang-batang kayu i kerangen, meriahlah persurakna, sebab reh Tuhan ngakimi doni enda, alu kesetianNa irungguiNa bangsa-bangsa. Terjeng jenda bahan renungenta i bas pekan penatalayanen berngi si pemena. Syalom mejuah-juah perpulungen ni Tuhan. I bas wari enda bengket kita ku bas pekan penatalayanen berngi si pemena, jenari pekan penatalayanen enda mengusung tema tahun si bakal ibentasi kita i bas tahun pelayanan GBKP tahun 2022 enda e me erberita si meriah arah tinepa. Si kin kari tujunta gelah kina kita banci pe njaga tinepa Dibata i bas doni enda. Erberita si meriah arah tinepa enda me si jadi temata pe i bas berngi si pemena enda. Mejuah-juah. Pernah begindu siaran televisi? Lit je si jadi penyiarna, ma bage? Enggo lit konsep i bas ia, apa yang harus disampaikan. Enggo lebe ipahamina kai si man beritanken e, maka mengalir berita si pesehna e jenari kita pe terdat kita inti dari apa yang ia sampaikan. E maka, setiap stasiun TV, televisi, semua menayangkan lit paksana berita. Sebab penting kin berita e, gelah sieteh kai perkembangan terkini ras si debanna. E maka labo asal erberita, enggo leben iban konsep guna ipeseh, guna itayangken. E maka kemampuan penyiar berita e, i bas ia berdialek ntah pe mpeseh info e, sangat menentukan kal. Semakin mahir dan semakin dia mengerti apa inti berita yang ia sampaikan, ratingna pe biasana semakin tinggi. Enda soal doni, soal erberita. Tetapi lit kang deba jelma erberita la tuhu. E maka je enggo kam mentas kata nina panina. Kata orang lain bukan kata dia, karena dia tidak melihat tetapi mungkin mendengar, itu pun barangkali sepenggal-sepenggal. Melala bentuk erberita, tetapi lit bage itu membuat kita berantusias guna mbegi ras nanggapisa, lit ka deba berita e la ka siakap meriah, la siakap menarik. Atau mungkin lit ka isina, isi berita e hoak, jenari pengilas-ngilasken, macam-macam. Enda berita si lit i tengah-tengah doni. E maka, erberita i bas kita akan semakin mengakar, teraloken kalak si deban, adi berita e kita sendiri mengerti dan sudah mengalami. Kekelengen ni Tuhan, Mazmur sudah mengalami pekerjaan Tuhan yang dahsyat dalam hidupnya. Lanai nina kalak, tetapi pengalaman kerohanian pemazmur enda iturikenna. E maka lit icidahkenna kedahsyatan Allah yang ia sembah itu sangat berbeda dengan raja-raja yang ada di dunia. Ibenaken i bas ayat 1 seh ayat 3, enda pengacuk lako kerina tinepa merende mbere kemulian man Dibata. Endekenlah ende-enden si mbaru, o doni kerina, rendelah man Tuhan, rende min man Tuhan, pujilah Ia, beritaken min berita si mehuli kerna keselamaten man banta. Turiken min kemulianNa man bangsa-bangsa, momoken min perbahanenNa si mejin man kerina jelma. Ini isi berita yang mau disampaikan. Benaken alu ngendeken ende-enden pujin. Menikmati kemurahan Tuhan, mereken pengagungan man Dibata, jenari memulai diri untuk bermisi. Isina jelas, maka Tuhan e, Ia si mereken kemenangen, Ia si mereken keselamaten, e maka wajib imomoken. Shalom, mejuah-juah. Adi isuruh kita erberita wari enda, enggo nge lit terberitakenta kerna Tuhan? Sudah pasti banyak. Mungkin tak terbilang saking banyaknya. Perbahanen Dibata la hanya tercatat sebagai sejarah i bas Alkitab, tetapi kinata perbahanen Dibata seh man bandu ras man bangku tep-tep wari. Dengan alasan itu saya dan saudara harus mengucap syukur bagi Tuhan. Jenari la terjeng ngendeken ende-enden pujin. Step berikutnya saya dan kam harus bermisi. Turiken kiniulin Dibata man kerina bangsa. Sebab Dibata si tandai kita e, Dibata si mbelin, Tuhan si erkuasa, Dibata si enggo nelamatken aku ras kam. Ayat 10, katakenlah man bangsa-bangsa, Tuhan kap Raja, doni paguh la terugur, bangsa-bangsa iadilina alu bujur. Meriahlah, o langit ras doni, ergerugulah, o lawit ras isina kerina, meriahlah, o juma ras isina kerina, batang-batang kayu i kerangen meriahlah persurakna, sebab reh Tuhan ngakimi doni enda, alu kesetianNa irungguiNa bangsa-bangsa. Erlajar kita sitik kerna enda kekelengen ni Tuhan. Begitu dahsyat Allah yang kita kenal dan orang yang hidup di dalam Tuhan tidak ada ketakutannya. Sebab jaminan kegeluhenna kekelengen Tuhan. Kasih Tuhan. Engkai maka bage ning kami? Biasana i bas kegeluhen, aku pernah ngikuti sekali proses persidangan, jadi saksi erkiteken lit tindak kriminal si terjadi tupung si e. Sangana BAP ntah pe penyelidiken mutah ateku. Sebab lit 6 jam isungkuni. E maka masuk ka ku bas pengadilen. Idilonakenca saksi nina kundul i bas kursi ah ndai da kam, e lanai bo tanggung mutahna ateku. Tambah mudahna. Padahal la aku man adilen, aku hanya saksi. Tetapi ketika duduk di kursi i tengah-tengah pengadilan isungkun, wah, ternyata tidak enak. Adi banci min kiam, tapi perban e harus sebagai warga negara yang baik, apa yang dilihat, apa yang diketahui, ituriken harus. Tidak enak persidangan. Tidak enak pengadilan. Tetapi Mazmur memahaminya berbeda. Siperdiateken i bas ayat 12, ayat 13. Meriahlah, o juma ras isina kerina, batang-batang kayu i kerangen, meriahlah persurakna, ayat 13, sebab reh Tuhan ngakimi doni enda. Mazmur melihat penghakiman Allah tidak harus ditakuti. Bahkan ia ngajuk kita pe genduari ermeriah ukur. Doni pe iajak guna ermeriah ukur, petembil kal ras penggejapenku ndai. Aku tupung si enda kam, enggo kin tena mutah, enggo naik tensiku, enggo riam panasku e. Padahal la aku salah e, hanya saksi. Pe lit kebiaren. Enda penghakiman. Reh Tuhan engka ngakimi doni enda, tapi enda pe tetap jadi sada keriahen man pemazmur. Saudara boleh bayangkan bagaimana dia mengenal benar Allah yang ia sembah. Maka sitik pe la lit kebiarenna, sebab itandaina Dibata si isembahna, Dibata si mereken keselamaten. Alu bage dage, kita gia kai nari ngkapndu kebiarenta? Adi Dibata yang kita bahas hari ini adalah Allah yang sama dengan Allah yang kita sembah hari ini. Dan kuasanya tidak pernah berubah dulu, sekarang, dan selamanya. E maka tugasta sekalenda erberita si meriah arah tinepa, lanai banci lang, sebab enda kata kerja jenari i bas Yesus ncidahken diri man ajar-ajarNa si 11 pe, enda ikatakenNa, "To, siari doni enda, beritaken, laweslah siari doni enda, jenari beritaken berita si meriah man kerina manusia." I bas ayat 15 enda enggo jadi tugas man banta. Erpalasken Markus 16 ayat 15. To, lawes jenari beritaken berita si meriah. Enda jadi tugasta. E maka, i bas pekan penatalayanen enda pe ateta menjawab apa yang disampaikan Yesus kepada 11 murid-murid. Kita pe ajar-ajarNa kam. Kata si serie iberena man banta, "To, laweslah, siari doni enda, beritaken berita si meriah man kerina manusia." Sekalenda sitambahi, la terjeng manusia, tapi kerina tinepa si lit i pertibi enda. Keleng ate Kristus harus kita nyatakan kepada semuanya. Tidak hanya manusia yang dicipta Allah, tetapi ada flora dan fauna. Walaupun memang yang paling spesial adalah manusia. Tetapi berita si meriah arah tinepa enda harus sicidahken. Uga gelah banci perawatan lingkungenta pe terjaga, sebab adi mejuah-juah kota, nina i bas Jeremia me bage, mejuah-juah ka nge kam, mejuah-juah lingkungenta, mejuah-juah ka nge kita, tetapi adi enggo sontar, bagi ende-endenta ndai seh kal enggo cedana, kita pe ikut ceda. Buktina, banci jadi paksa-paksa tertentu berastagi pe lanai mbergah. Me bage dage. Adi Batam enggo pasti, adi la lit AC la tertunduhken, semakin tipis ozon, semakin panas tiap saat. Adi la ijaga tinepa Dibata si debanna pe, labo hanya tinepa si deban e si menderita, tapi yang paling menderita adalah manusia. E maka wari enda iarapken man banta kerina kita, gelah ertutus ate, memahami bahwa kita hidup harus jadi berkat, karena itulah tujuan Allah mencipta kita. Erberita si meriah arah tinepa. Seseorang akan dilihat bagaimana tipikal sebenarnya ketika dia bertindak dalam hidupnya. Adina tetangganta sada, kiniteken si deban ngatakensa nina, "Kebersihan adalah bagian dari iman," nina ka. Bage, adi sitarik mungkin sikatakenna, sesekalak e akan ketahuan bagaimana sebenarnya dari cara penampilannya, bukan hanya tampak luar, tetapi sesungguhnya dari dalam dan juga dari lingkungan tempat dia tinggal. Adi enggo lanai napu-napui pe, e labo keleng tena bana e. Apai ka la ka enggo ridi-ridi, dintah kisat ridi, enggo dalam tanda tanya. Jenari adi ende dangdut ngatakensa nina, "Bagaimana kau menyayangiku kalau dirimu tak kau sayang?" nina. Nai me lit bage lagu mabuk judi me bage. Ate kami ngatakensa, erberita si meriah arah tinepa termasuk i bas merawat lingkungenta, adi dirita pe labo sirawat, kutera nge kapndu tutus teta ngerawat lingkungenta. Mari memulai dari aksi kekelengen ni Tuhan untuk menjawab tahun pelayanan GBKP i bas tahun 2022 enda, sitik-sitik pe banci silakoken, mulai dari lingkunganta, mulai dari cara hidupta. Kekelengen ni Tuhan, kenapa harus kita lakukan demikian? Karena Tuhan mencipta kita untuk merawat bumi ini. Jenari, gelah banci doni ras isina, langit ras doni enda ndai pe tetap sikap. Bagi sikataken Masmur, "Rendelah, ermeriahlah, o langit ras doni ras kerina isina." Tentuna melalui perawatan tangan kita. Mari melayani bersama. Pekan Penatalayanenta enda ngajuk kita erberita si meriah. Sampaikan kabar baik bagi seluruh orang. Sampaikan kabar baik melalui cara hidup kita. Sampaikan kabar baik dengan cara kita merawat lingkungan kita. Tuhan Yesus memberkati ertoto kita. Bujur Tuhan i bas kataNdu i bas paksa enda si begiken kami. Pasu-pasu kataNdu, pengasup kami kerina ndalankensa. Palas erkemalangen man Tuhan, irawat kami lingkungan. Erberita kami, maka pemberitaan Berita Si Meriah e pe erdampak. Icidahken kami min alu pengelako kegeluhen kami. Nggeluh kami mpermuliaken Tuhan i bas dampar kegeluhen kami tep-tep wari. O Tuhan, pengasup dage kerina perpulungenNdu, jemaat GBKP, lako nggeluh i bas sura-suraNdu. I bas Yesus ipindoken kami enda man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, alu mehamat mari radu ras kerinana kita tedis. Radu ras kita ngakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda ninta dage radu ras mbelaskensa. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken kalak si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen ni Tuhan kam kundul mulihken. Ersikap kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen e, Masmur 50 ayat 23 ngatakensa, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung si pedalan persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 372, ayat 1 kari ras seterusna. kita. Bujur ikataken kami, Tuhan, i bas lias ateNdu. Kam Dibata si njaga engkawali kami. Kam si la pernah ngelupaken kami, tinepaNdu si meteruk enda. Bujur Bapa, i bas Kam enggo masu-masu kami. Naruhken kami bengket ku bas Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2022 enda. Metedeh ate kami guna menatalayanken diri kami, e maka Tuhan dage tetap memperlengkapi kerina jemaat GBKP. Bapa si ni Surga, malem ate kami i bas kerina pemereNdu, dingen i bas paksa enda endesken kami sada bagin kempak Tuhan. Aloken Kam persembahen kami, janah pasu-pasu Kam, gelah persembahen enda pe erguna i bas pebelangken beritaNdu si meriah. Paksa enda pe Tuhan ertoto kami, kara kegeluhen ngawan perpulungen, gelah tetap min erbintuas njaga dingen pekena-kena tinepa Dibata. Kerina subuk asuh-asuhen, bage pe kerina kerangen, sinuan-sinuan, ras kerina batang-batang. Bapa, Tuhan masu-masu, gelah tupung ipakeken kami pe si lit e, la ipekeri kami guna ncedaken, tapi ipakeken kami guna keperlun kami saja, jenari irawat kami ka, gelah tetap mejuah-juah kerinana. Bage pe Tuhan ertoto ka kami, gelah min kerina ngawan perpulungen ngasup erberita si meriah, subuk man teman sada kiniteken, bage pe man teman si pelain kiniteken, mbenaken i tengah-tengah jabu, terus ku lingkungan sekitar kami, gelah kerina min ngawan perpulungenNdu tetap banci jadi surat Kristus si terbuka, seh maka ibaca kalak si deban, ca kami hadir, i je lit kemalemen ate. Sampati, gelah kerina tinepa Dibata pe banci naksiken kemulian Dibata. Tuhan, sampati kami. Kai si enggo lakoken GBKP, secara khusus i bas moderamen kami, i bas simbolis penanamen pohon, seh ku kami kerina pe, irawat kami lingkungan kami, mejingkat kami nuan-nuan, bage pe njaga kai si enggo lit e. Sampati gerejaNdu, gelah tetap jadi pasu-pasu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, karna pekan penatalayanen kami berngi si peduaken, pasu-pasu serayan Tuhan si ngelai, kerina si muat bagin pe ibereken Tuhan kesehaten, gelah i bas paksana pelayanen kami tetap banci ibereken kami yang terbaik bagi Tuhan dan bagi jemaat Tuhan. Kerina kami, Bapa, endesken kami diri kami man Tuhan, pimpin kami, gelah tetap kami meherga. Endam pengarapen kami, rikut ras kerina kegeluhen jabu-jabu perpulungen ni Tuhan. Pasu-pasu, Bapa, kami percaya apapun yang dihadapi oleh setiap keluarga anak Tuhan, adi Kamlah jadi temanna, la kal bo kami mbiar, sebab pasti kerina terdungi. Endam kiniteken kami, Bapa, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, Tuhan tetap masu-masu kami. Terpuji termulia Kam, i bas Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Radu ras kerinana kita tedis, bengket kita ku bas perpadanen ras Dibata. Tuhan nepa doni enda ras kerina isina, tuhu-tuhu mehuli. Tuhan, kujaga kiniulin tinepaNdu dingen kupekena si enggo ceda. Sura-sura Dibata arah kerina tinepaNa, teridah kemulianNa jenari iberitakenNa. Kujaga kiniulin tinepa Dibata, gelah kerinana banci erberita si meriah. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 171, gelar Tuhan Jesus Kristus lit seh rasa lalap. Gelar Tuhan Yesus Kristus lit seh rasa lalap. Gelar Yesus bagi si enggo niajari Tuhan Yesus ninta dage radu ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kam erberita si meriah arah tinepa, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan, ibadah kami banci enggo erdalan alu tenang ras teduh. Janah pe mindo kami man baNdu, makana arah ibadah enda pe banci menolong tah pe nampati kami, gelah kami bertumbuh i bas kiniteken ras perbahanen, terlebih-lebih i bas ersaksi erberita si meriah arah tinepaNdu. Bujur Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, rikut pe ertoto kami man kemahenNdu pendeta kami, si enggo ngelai Tuhan si masu-masu pelayanenna, bage pe keluargana, makana ipakekenNdu bagi si ngena ateNdu jadi alatNdu nehken kemulian Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa si ringan i bas Kerajaan Surga, i bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Amin.